Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pepani bambo timati tidzaone Yesu. Ndikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye mu mbindikiro wathu ulendo wa masiku 40 aku Pasaka, ulendo wa masiku 40 osinkhasinkha za moyo wathu, obwerera komwe tidalowerera, ochoka mdziko la adani, ulendo ofuna kuti tiyambenso mwatsopano. Ndipo lero ndi lachitatu pa 20 March chaka cha 2024. Ndiye kuti tu masiku tikuchotsera chifukwa tikatenga pa ulendo wathu uno, ulendo wa ku Pasaka, ndiye kuti pa mbindikiro wa masiku 40 aja lero ndi tsiku la namba 31. Tatsala ndi masiku 9 tikachotsa atatu a Holy Triduum aja, Easter Triduum aja, ndiye kuti tatsalatu ndi masiku 6 abale. Tiye tichitepo kenakake. Masiku sali mbali yathu kuti tidzachite chikondwerero cha Pasaka tisanayeretsedwe, tidzachite chikondwerero cha Pasaka tikadali monga mmene tilili. Pepani bambo timati tione Yesu. Tikupitiriza kusinkhasinkha maphunziro amene Agriki komanso ophunzira Ambuye Yesu akutipatsa. Lero monga takhala tikuchitira masiku enawa, tionanso maphunziro awiri kapena atatu. Phunziro lathu loyamba la lero pamene tikunena kuti ino ndi nthawi yabwino imene Mulungu atikomera mtima, tikuliona mwa ophunzira Ambuye Yesu. Agriki aja atabwera kuti pepani timati tione Yesu, Andrea komanso Filipi sanankhule zambiri, sitinamve ndi liwu limodzi lomwe limene lidalembedwa. Mwakachetechete Filipo adangopita kwa Andrea ndi Filipo adangowatengera anthu aja kwa Yesu kuti athane nawo. Atatero zinali ndi anthu aja kuti ndi Yesu adakambirana zotani, adathana bwanji. Zikundipatsa chidwi chifukwa Filipo adadziwa kuti ntchito imene Ambuye adawayitanira ndiyonena kuti azionetsa nkhope ya Yesu kwa anthu ena, aziwalitsa nkhope ya Yesu kwa anthu ena. Chaka chatha tidali ndi mbindikiro wa abwenzi apo Acleas, tidatenga mutu umenewo kuwalitsa nkhope ya Yesu mmoyo mwathu. Ino ndine tikuyenera kuti nkhope yathu iziwala, ikawala talozera anthu ena kwa Yesu Khristu. Funso lathu likhale lena kuti poyamba, Yesu Khristu amene timadziwa ife ndotani? Chifukwa ena timadziwa Yesu Khristu olipsira. Nde Yesu amene timaonetsa anthu akati tifuna tione Yesu, timafuna tizilipsira, timafuna tiziweruza ngati mpingo ndi wathu, kapena ndi wa mnyumba mwathu, kapena ndi wa mthumba mwathu. Ayi. Koma chachikulu ndiyonena kuti Filipo ndi Andrea sanayankhule, kapena anthu aja atakumana ndi Yesu amanena kuti mwaonatu kupanda ife sizikanatheka. Tikanakhala mwina generation yathu yokonda katangale, bwezi tikunena kuti tichuneni tikupanda ife simukanakumana na Yesu Khristu. They are just quiet. Anthu akabwera kwa ine ngati wansembe sanganene kuti akufuna kuona Yesu, koma monga tinanenera lolemba lija, we have all the innate desire, we have the inner desire to see Jesus. We are all longing for meaning in life. Choncho munthu amene akubwera kwa ine akulira. Dzulo lija ndimanena kuti Yesu amatonthoza, Yesu ndiye chikondi, Yesu ndiye amene amapereka mtendere, Yesu ndiye amene amaonetsa njira, Yesu ndiye amene amapereka chakudya, Yesu is the food of life, Yesu is light, ndiye amene ali kuwala kwathu, Yesu ndiye nyale yathu. Timayimba atu kuti Yesu ndi nyale yanga, Yesu ndi nyale yanga, ndi timayikamo zimene tikufuna. Yesu ndi mbusa wanga, Yesu mutha kuyika mmene mungayikire. Yesu chakudya changa, Yesu mutha kuyikanso kuti Yesu mulonda wanga. You can see kuti every name is fitting to Jesus. So anthu atha kubwera kwa ine not necessarily kunena kuti tufuna tione Yesu, koma amatchula chinthu chimene angathe kuchipanga substitute to Jesus. Pepani bambo mundigayire kwa chakudya. In other words, they are saying, mwa inoyo ndiona kuti mutha kundilumikizitsa kwa Yesu amene andipatse chakudya. Nchifukwa anthu aja ndikapatsa chakudya ine amanena kuti
Mulungu akudalitseni. They know who is the owner of that food. Anthu amatha kubwera akulira kwa ifeyo, aferedwa, misozi ili m'maso kamukamuka. Osati titatonthoza ndeti ng'ambe chimulomo kuti ayi ine kupanda ine ndathandiza amene komatu mwina zimene ambiri timapanga. Amene anthu apita kwa iye kuti afuna aone Yesu, ndife zikwangwani chabe tikungoyenera tikalozera anthu akakumana ndi Yesu zikathere kongo. Amayi Mariya anzeru akummawa aja atabwerera kuti tafubwera kudzamupembedza mwana Yesu, timatsatira nyenyezi ndipo nyenyezi yathera pano. Timamva kuyankha kwa Amayi Mariya kuti sadanene china chilichonse. Mary remained quiet and she was pondering as to what is happening. Amayi Mariya anangosinkhasinkha kuti koma zochitikazi ndi chani, ndi za mtundu wanji. Inonso ndine tizikhala chete, tilipo ena anthu atabwera kwa ife kuti tufuna tuone Yesu. Tidaonetsa Yesu koma tidathera mawu, tidalalatira. Ankabwera mwana mwina akufuna Yesu wopereka school fees, mwina tidathandizadi school fees, komatu pano ndi nkhani ya chaka chonse. Iwo aja kupanda ine sakadaphunzira, iwo aja kupanda ine sakadapeza ntchito, iwo aja kupanda ine anali ndani amene aja, munthu osayamika amene uja. Muzingothokoza Ambuye kuti adakutsanyulirani gawo lokhala Filipi, lokhala Andrea. As long as mudatengera ena kwa Yesu Kristu, inuyo matamando apite kwa iye mwini basi. Yohane amanena kuti Yesu azikula ife tizichepa. Anthu akakumana na Yesu Kristu kusakhalenso kamtima kuti ayi ineyo basi mundiyang'anekonso ine. Mukumbukira Yohane yemweyu atalozera anthu aja kwa Yesu Kristu kuti uja ankanena malemba uja naka kankhosa ka Mulungu. Anthu adapita kwa Yesu Kristu nkumusiya Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi sadankhule zambiri, adadziwa kuti wakwaniritsa ntchito yake. In fact, ngati ife tikwalozera anthu kwa Yesu, anthu nkumapitiliza kubwerabe kwa ife, tidzifunse tidzimvere chisoni, ndiye kuti ntchito yonse tikuyigwira bwino. Chifukwa timenera kuti anthu aja tikalozera kwa Yesu Kristu asadzabwerenso kwa ife. Ngati nkubwera adzathokoze kuti mudandilozera Yesu Kristu. Mukamuthandiza mwana lero, mwamulipirira school fees, mumuthandize ine sachewe kuti ayambe kudzidalira, kaapeza ntchito, kayamba business. Tsiku lina adzabwere modzathokoza kuti mudandigwira padzanja chauti azitamandika. Osati nthawi zonse amene aja samandimbira foni, amene aja ndi munthu woyere. Mudamuonetsa Yesu mwachita mbali yanu ngati Filipo. Kasakeniso wina mumuonetsenso. Mukumbukira Andrea tundeyo uja amangotengera anthu ambirimbiri kwa Yesu Kristu. Inu ndine tiphunzire kuchokera kwa ophunzira Ambuye Yesu amene adawaonetsa anthu Yesu monga mmene alili. Nkutheka monga tikunenera ambiri tikumaonetsa Yesu, koma Yesu amene tidampanga ifeyo. Ndefunso likhanena kuti Yesu kwa inu ndi ndani? Ngati muli ndi chithunzithunzi chabwino, ngati Yesu amene inu mumadziwa ndi Yesu amene monga alili mwana wa Mulungu wamoyo, uja adanena Petro kuti ife tingapitenso kwa yani, tikudziwa muli nawo ndinu mawu opatsa moyo. Ngati Yesu amene tizaonetsa anthu Yesu ake ndi amene, zinthu zidzatiyendera. Poyamba ife tidzapeza mtendere, komanso anthu amene tikuwaonetsa Yesuyo zinthu zidzayendera bwino. Pepani bambo, timati tione Yesu. Filipo, Andrea akuwalozera anthu aja kwa Yesu Kristu, agwira ntchito yawo. Inu ndine tigwire ntchito yathu, tatengere anthu kwa Yesu Kristu, olira atonthozedwe, wamaliseche avalidwe, amene ali ndi njala adyetsedwe, ali mndende ayenderedwe, wamaliseche avekedwe, ali ndi ludzu amwetsedwe. Tikatero tunde kuti tikuwaonetsa anthu Yesu. Yesu akadapezeka mwa osauka, akadapezeka mwa olira misozi, akadapezeka mwa onamiziridwa, akadapezeka mnjira zosiyanasiyana, makamaka iwo amene ali mbali yoyipa ya society. Pepani bambo, timati tidzaone Yesu. Phunziro lathu lachiwiri tsiku la lero, lomwe ndi tsiku lachitatu la mulungu wachisanu wa nyengo ino ya Lent, ndipo ndi tsiku la namba 31 la mbindikiro wathu, komanso ulendo wa kupasaka, ulendo wa masiku 40. Phunziro lathu la tsiku la lero lachiwiri ndilonena kuti wokumana ndi Yesu amasintha njira. Amene wakumana ndi Yesu sadzera kumenenso anadzerako. Situdziwa poti nkhani ya Greek idakhala ngati yathera mmalere,
koma tili nazo zitsanzo zina anthu amene adakumana naye Yesu Khristu m'malemba oyera. Tikatenga chitsanzo cha amajai aja, anzeru akummawa aja, abusa aja, atakamuona mwana Yesu. Mukumbukire kuti mmene ankamusakasaka Yesu, pena nyenyezi idawasowa, pena nyenyezi idazima, sadasiye, adapitiriza kuyisakasaka. Pamene inu ndine tifuna kuona Yesu, nzachidziwikire kuti nthawi zina nyenyezi imazima, nthawi zina timataya mtima, nyenyezi ikazima timataya mtima, nyenyezi ikazima sitimadziwa kuti tipanga bwanji. Tili mu mpingo umene uli nazo zonse. Mu mpingo wa Katolika ndisankha wekha. Ukafuna zojowa uzipeza, ukafuna zogudubuka uzipeza, ukafuna zomangolira uzipeza, ukafuna mapemphero kawo mangoyimba uwapeza amakwaya, ndisankha wekha. Koma pamene tili mu mpingo mmenemu mumapeza kuti nthawi zina nyenyezi yazima. Imatha kuzima nyenyezi kukwaya, imatha kuzima nyenyezi mwa nsembe athu, imatha kuzima nyenyezi mwa anthu amene timayembekeza kuti akutipanga guide pa ulendo umenewo. Don't give up, keep on searching the star. Nkhani siya star, koma nkhani ndionena kuti okumana ndi Yesu amasintha njira. Anzeru akummawa amenewa atayipezanso nyenyezi atafunsira kwa Herode, ulendo atapitirira, Herode adawauza kuti mutakampeza mwanayo mudzandiuze kuti nanenso ndidzapite ndikampembedze. Itibodza ati inu Herode mmene mumukudziwira angapite kukapembedza Yesu, ayi amapitira pa zifukwa zina. Ndi uja tamva kuti sadamuyankhe kanthu tikawerenga Luka, tawerenga uja Luka 23:1, 6-10. Chimene tikunena nchonena kuti Ambuye chauta adatuma anjelo awo kwayankhulitsa abusa aja, musadzerenso njira iyi, mudzere njira ina. So in a nutshell, amene wakumana ndi Yesu amasintha njira. Inu ndine tidakumana naye Yesu Khristu, tikukumana naye Yesu Khristu. Tidakumana naye Yesu Khristu pa ubatizo wathu, pamene tinkakula makolo athu nkumatiphunzitsa njira zoyenerera, tikukumana naye Yesu Khristu. Mulungu adayika mwa ife lamulo lalikulu chikumbumtima kuti chizitithandiza kumakumana naye Yesu Khristu tsiku ndi tsiku. Ndipo mu mpingo wake every day udatipatsa zipangizo zoyenerera kuti tizikumana naye Yesu Khristu. Udatipatsa masakramenti, sakramenti la Eucharistia kuti tizikula, tizilimbitsidwa, sakramenti la ulimbitso, sakramenti la kulapa kuti tikagwa tikadetsa zovala za paulendo tizichapa. Udatipatsa zambirimbiri masakramenteri amene amatiyandikiritsa pafupi ndi Mulungu, zida zopempherera, madzi oyera, makolona, manovena, malemba oyera, ndi zonse zambirimbiri zimene timagwiritsa ntchito. Kodi zimene zija zikutithandiza kuti tisinthe njira? Mona kuti ambiri Yesu tidakumana naye, Yesu tikukumana naye, Yesu tikukumana naye mu Lent muno, koma tikadabwerera njira zakale. Nde nyimbo za uzimu chiimbireni, kusala chisalireni, kupemphera chipempherereni, koma makhalidwe aja apadzana aja tikadapangabe. Makhalidwe amene Paulo oyera potilangiza amachita mobwekera nkumanena kuti bwereza kuti pakamwa panupa pasamadzatulukenso mawu otukwana kapena mawu ochititsa dambisi. Titha kutero kuti pakati panupa muyambe utumiki weniweni, wamkulu adzichepetse. Adatilangiza zambiri kutanthauza kuti pamene tikumana naye Yesu, machitidwe athu akhale osonyeza kuti tasintha njira. Zimamvetsa chisoni kuti anthu amene timakumana naye Yesu Khristu tsiku ndi tsiku, kaya ndifa nsembe, kaya ndanzathu amakwaya, mukaona kuti mmalo moti tatsogolere anthu kuti azikumana ndi Yesu Khristu, mwina mmapokoso amene amakhalapo mmalo achipembedzo, timambitsanso ndife kawirikawiri. Anthu amene timenera kukhala patsogolo kuonetsa kuti ife dakumana ndi Yesu ndipo tasintha njira. Kupezeka kuti mwina makhalidwe amene akuchitika pakati pathu, kandi akubawa, kandi makhalidwe otukwana, kandi makhalidwe odakwa modziwala, mwina tikutsogolera ndife anthu amene timayenera kusintha njira. Okumana ndi Yesu amasintha njira. Anzeru akummawa aja adasintha njira. Chachiwiri kapena tinene kuti chachitatu, chachiwiri koma pafundoyi, amene wakumana ndi Yesu samangosintha njira chabe. Amene wakumana ndi Yesu amayamba utumiki. Ndipo utumiki waukulu ndi kupereka nsembe. Anzeru akummawa aja atakumana naye Yesu, asanabwerere kwawo anapereka mithulo. Timamva kuti ananyamula golide, ananyamula siliva, ananyamula lubani, ananyamula mule, ananyamula mithulo yawo ya golide, lubani ndi mule, ndipo anagwada ndi kupereka nsembe. Okumana ndi Yesu Khristu amagwada ndi kuyamba kupereka nsembe. Samangopereka nsembe, amagwada ndi kumpembedza Mulungu. Nkutheka ino ndine tidakumana na Yesu Khristu koma sitikumpembedza. Timampembedza motani? Ife Akatolika tili ndi mwayi, tili ndi sakramenti la
ukaristiya limene sitimangolilandira chabe komanso timayenera tizilipembedza. Okumana ndi Yesu Khristu amapita ku chechi atakonzeka, sangopita ku chechi kuti akachite nthabwala akasewere, amapita kuti akampembedze Yesu Khristu, amapita kuti akatsire nsembe. Tili ndi nsembe zosiyanasiyana, komatu tikawerenga buku la Mphunzitsi makamaka pa mutu 31 amakambapo kuti kumvera malamulo kuli ngati kupereka nsembe yopsereza, kulapa machimo, kuleka zakwaipa kuli ngati kupereka nsembe yonunkhira pamaso pa Mulungu. Okumana ndi Yesu Khristu amapereka nsembe, amasiya makhalidwe akale, amampembedza Ambuye Yesu. Mukumpembedza motani Yesu Khristu? Nkutheka atu ndimangompembedza ndi pakamwa pake. Tisayiwale malangizo amene adatiuza Yohane mu Chivumbulutso 16 ndime ya 16, mchivumbulutso 3 ndime ya 16, popeza kuti sindinofunda kapena ozizira, popeza sindinozizira kapena otentha, ndinofunda chabe ndidzakulavulani. Nkutheka dakumana ndi Yesu Khristu koma sitikuonetsa mbali yathu, sitikuonetsa kuti ndife olephera, sitikuonetsa kuti ndife olimbikira, tili pakatikati. Nthawi zina timakhala ngati a Khristu, nthawi zina timakhala ngati akunja, adzatilavula. The point is tizimpembedza, ndipo kumpembedza Yesu Khristu sinkhani yongoyimba kapena kuti tachezera kugona mchechi kapena titakwera mapiri chotani, okuti tadzicheka chotani. Paulo ndi uja amanena kuti okuti tamayankhula chiyankhulo cha angelo, okuti tapereka matupi athu kuti awaotche ngati nsembe, koma ngati tilibe chikondi ndiye kuti chathu palibe. So Paulo adatiuza kuti chikondi chimaoneka motani. In other words, amene akupembedza Yesu Khristu, amene akumvera Atate, amene wakumana naye, amene akuona Yesu Khristu tsiku ndi tsiku, amenera kuti makhalidwe akewo azifanafana ndi Ambuye wathu. Ifo Ambuye wathuyo ndiye chikondi. Nde monga ndanenera kuti Paulo oyera tsono amalangiza kuti nde tikakamba za chikondizo, chikondi ndi chani? Nde akunena kuti chikondi ncholeza mtima ndiponso nchofatsa. Kalata yachiwiri ya Paulo, kwa kalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto mutu wa 13 ndime ya 4, chikondi ncholeza mtima ndiponso nchofatsa. Chikondi chilibe kaduka, ndipo sichimadzitamanda kapena kudzikuza. Chikondi chilibe matama kapena chipongwe, sichidzikonda, sichikwiya, sichisunga mangawa, sichikondwera zosalungama, koma chimakondwerera choona. Chikondi chimakhululukira zonse, chimakhulupirira nthawi zonse, sichitaya mtima, ndipo chimapirira zonse. Chikondi nchosatha, uneneri udzatha, kulankhula ziyankhulo zosadziwika kudzalekeka, ndipo nzeru za anthu zidzatha. Okumana ndi Ambuye Yesu amayenera azichita makhalidwe achikondi, mukuziveka kufatsa, muziveka kukhululuka, muziveka osakhala wamatama. Ino ndine timakumana naye Ambuye Yesu, ino ndine tikumana naye Ambuye Yesu. Tingathe kunena kuti timampembedza, tingathe kunena kuti tidasintha njira. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa ochita zabwino. Bye.